Menter iaith Gwynedd ydy Hunaniaith, ac fel pob menter iaith arall, a mae yna un ym mhob sir ar draws Cymru, yn gwaith ni ydy hyrwyddo'r Gymraeg yn y cymunedau ar draws y sir. Da ni'n gweld pwysigrwydd mewn gweithio mewn partneriaeth ag eraill o'r Hunanian a ni, a dyna sydd ddathon ni gydweithio efo cwmni Anelu. Mae cymhallu dysgwyr Cymraeg i mewn ein cymunedau yn elfen bwysig iawn os ydym ni am gyrraedd y nod o biliwn o siaradwyr erbyn y flwyddyn 2050. Ac mae'n mynd am dro yn ffordd wych i ymarfer sgwrsio, i ddysgu am yr amgylchfyd ac i gadw'n heini. So, Anelu ydi cwmni Cymraeg, ond dwyieithog. Da ni'n darparu cyrsiau, bob dim sy'n gwneud efo awyr agorad, cerdded, dringo, a da ni'n gweithio efo lot o ysgolion gynradd yn Gogledd Cymru, yn ogystal â oedolion, efo cyrsiau preifat, cyrsiau sgiliau mynydd a bryn, cyrsiau gaea, a hefyd da ni'n gweithio yn yr ardal efo ymwelwyr. So, reswm nathon ni gychwyn y teithiau i dysgwyr yn arbennig yn 2019 oedd bod ni'n gweld cyn lleiad o bobl i gwir am yn siarad Cymraeg yn awyr agorad. Mae yna llawer iawn o bobl di-Gymraeg efo elfen mawr o twristiaeth yn Gogledd Cymru, ond elfen bach o siaradwyr Cymraeg. So, nathon ni ymgyrch efo'i gilydd i cydweithio gyda Hunaniaith er mwyn darparu diwrnodau arbennig i dysgwyr Cymraeg lle does ddim pwysau gwbl iddyn nhw siarad o fewn reola neu dilyn trefn arbennig yn jyst hollol di-bwysau yn yr awyr agorad, mynd am dro, awyr iach, mwynhau hunan, ond hefyd cyfle i siarad iaith Gymraeg yn ymarferol. Mae'r iaith Gymraeg yn holl bwysig i ni fel cwmni. Mae o'n elfen mowr o cynllun busnes ni, mae o'n elfen mowr o bwyda ni fatha unigolion o fewn y busnes, ond hefyd fel busnes sefydledig yn Gogledd Cymru. Mae yna ffrindiau, dwi'n meddwl, o cwmnïau Cymraeg sy'n dwyieithog hefyd yn darparu gwasanaethau a cyrsiau yn yr awyr agorad. Ond mae staff sy'n gweithio ar yr arni efo cwsmeriaid i gyd yn siarad Cymraeg, a nhw'n byw yn lleol, a nhw'n cael eu magu yn lleol yn Gogledd Cymru, sydd dod â budd amlwg fel cadw teuluoedd yn yr ardal, gwariant lleol, a mae o'n elfen mowr o'n cwmni i gwir a rhywbeth sy'n tyfu o flwyddyn i flwyddyn. Mwynhau siarad Cymraeg, a mae'n nais i cyfarfod pobl gwahanol. Cyfarfod pobl sy'n byw a dysgu Cymraeg gwahanol i fi. A mae taith yn bendigedig efo pobl sy'n nabod yr ardal yn da iawn. Mae'n helpu achos mae'n bwysig fy man i siarad efo pobl gwahanol, pobl ti ddim yn nabod, a dwi wedi bod ar teithiau cerdded fel hyn dirwediau o flaen, ac bob tro dwi wedi cyfarfod lot o pobl gwahanol. Dwi'n hapus iawn i awgrymu profiad yma, achos mae'n cyfle i ymarfer siarad Cymraeg go iawn, heb yn dosbarth, go iawn yn sefyll mewn cerdded.